Ring pungkuran puniki, kerauhan dados parindikan sane akeh kabligbagang saha kaselehin olih krama Hindu Bali. Mangda kerauhan prasida tatas kauningin, Pinandita Sagraha Nusantara Korda Denpasar jagi nglaksanayang seminar fenomena kerauhan jaman now ring tanggal 11 Februari warsa 2018. Mapaiketan sareng pamargin seminar fenomena kerauhan jaman now, rombongan Pinandita Sanggraha Nusantara PSN Korda Denpasar nglaksanayang simakrama sareng pimpinan kelompok media Bali Post Satria Narada. Ring kala punika, Ketua PSN Korda Denpasar, Pinandita Putu Gede Surenata, maosang yen seminar jagi mautsaha nepasin kawentenan kerauhan, mawinan sayuwakti prasida tatas kauningin, indik katatuan, metafisika, hipnoterapi, kesehatan, wiadin kejiwaan ring kawentenan kerauhan. Seminar puniki kaptiang prasida nincapang srada bakti krama Hindu. Dan diharapkan dari seminar ini kita bisa memahami lah, jadi menyadari bahwasanya kita sebagai pemangku, jadi pelayan umat yang kita harapkan tetap mendapatkan kepercayaan di masyarakat, jangan sampai dengan kerauhan jadinya menghilangkan kepercayaan. Ketua Panitia Seminar Pinandita Dodi Arianta maosang, wentene seminar puniki wantah kadasarin antuk bebaosan pantaraning anggota PSN Korda Denpasar. Seminar kaptiang ngicen panguruhan ring krama Hindu ngeninin indik kawentenan kerauhan. Ya, inilah ingin kita ungkap sebenarnya. Jadi, makanya kita pilih keempat narasumber itu dari berbagai bidangnya. Ada bidang teologi atau filsafat itu dari Ida Pandita Empu Jaya Acarya Nanda. Kemudian juga kita ingin ungkap juga apakah orang kerauhan itu juga ada gangguan kejiwaannya atau bagaimana, itu juga dari psikiatri, dari Rumah Berdaya. Kemudian juga kita ingin ungkap dari sisi hipnoterapinya. Jadi, apakah ada kaitannya ndak dengan proses hipnosis itu sendiri, cabang-cabang dari pikiran itu. Dan juga kita akan angkat dari sisi praktisi itu sendiri. Pamilet seminar jagi kaulengang majeng anggota PSN sajebag Bali, wiadin krama Bali, rumasuk akademisi wiadin mahasiswa. Seminar ngrauhang petang diri narawakya, minakadi ring filsafat, Ida Pandita Empu Jaya Acarya Nanda, psikiatri I Gusti Rai Putra Wiguna, metafisika I Gede Wayan Supanca Aryasa, miwah praktisi Komang Indrawan. Seminar jagi kalaksanayang ring tanggal 11 Februari warsa 2018, ring Gedung Wanita Santi Graha Denpasar, ngawit galah 3 siang. Bagus.